tongthok bisi ketal puilano jotono lamsago ang non bagai kaisa mangkhuli belai tini ni to joton haimano 2025 1 January bisi ketal hapmani nui mannai tini humulung pak berai khiriwa belai borok bangmani nujagi tongkha thangnai bisi selai taklai belai no borok bangmani nugjago tamhingke jotono ongkhor rewo tini ne bisi ketam kibiwai bisi ketalno ya priselai mani mangkhuli kebangma mangkhuli yang tini borok tei kubuni bosong rok kebangma tiprasa tei kubuni bosong kebangma phaimani nugjagi tongo thangnai bisi selai taklai bangmani phaimani nugjago tei arani lukorok baijeng kok sanen bagi chaitona hai bo ani phaika bo jagani phaika dada bari kothai apnar melago গত বছর আইনি না গত বছর আইছি আইনা আজকে প্রথম না এর আগে আইছি অনেক আগে 4-5 বছর আগে কেমন দেখছি লোক ভালোই ভালোই আচ্ছা আমরা ওই পটিতে আসলাম কালকে তারা 2024 তে গেছে না পুরান বছর থেকে গেছে নতুন বছর আইছি আপনার কোনো লাইফে কোনো সাকসেস করোনার কোনো আসেনি মানে সাকসেস করতে পারছেন না গত বছরে সাকসেস করতে পারছেন না এই বছরে আমি সাকসেস করব এরকম কোনো আপনার স্বপ্ন আসেনি আছে ঘোরার স্বপ্ন আছে আর কি আর অনেক জায়গা যাওয়া কি সাকসেস করবা এই বছরে বিভিন্ন জায়গায় ঘোরা কাজের আর কি কাজটা আমরা তো প্রফেশনালি বিজনেসই করি প্রফেশনাল বিজনেস এটা ঘোরার টান আছে আর কি ইচ্ছা আছে আর অনেক জায়গা যাওয়া না এসে ধন্যবাদ गोबांमा yang खामानि go nukjagi tongo engkau sanai gere ang baksa ke ba sei rok to payo yang sei rok sa pelo nadi sei rok to logewo boroni loge no sei rok bai baksa gulai mani dara bisik talci bai kami barang khani kami manik bazar kan dara hane bisik ode pai ke pai bana थांनाय बिसियाव बरक ताकलाय बम हाइन मानजा खानु जाखा नोंने बम हाइन उइ फैगा तिनि बरक तो सेमनि साइ बांग महान लायखा दारा काहाम न तंथका पिनियर बाय तिनि जतन खाइमा 2024 तरिखा 2025 हाइवे तिनि 5 जानुवारी नोंने ताम क कसार मुतनाय हासे तेकोसा हासे मिलु करनो तिनि कुनु क कसार मुक्ति पाउ कसार जाने क माने नायखा हामबायता दारा जों तंथलाय खुशी नांगै बेरे पाइस ना abok sini klasik lirok nah abok 2024 bisi ketam jarawa tini di prasasik larok tete manirok baca lai mani nunglai mani bulai mani kolang mat tibayo accident bayo bait accident bayo tibayo ai tini ti prajak berirok seba kubuni bosora be kaijak lai hamsi thanglayo basa ke satu ti kaijak lai prajak bukara bai busairok bai asini di prasasik larok heno tete manirok baca lai nunglai mani jei mani nungjago abno tebe nung o bisi ketam jorawo haije lelai dongman kelima dongman mani nujak mani abok o bisi keta jorawo nang yapri ham himranan bagai ini kan kok besar mungkin brono mane berai kai phano sini takpe buk sorono okra serani sawo musumakai mane berai phano keping mane se oi berai kai khuji kai kahamta ambasna hambai seran amasna mutona norong kai koito hapai mani ara bisingo se hai mane gorta ka sa gorta tabu thaknai na tabu ko tai kise guri thase lagana tai kise guri thase yade bana borok alo ba jeni ar hambai hambai doger man bagai Ting wa kok tay kok san magi sengtai to nai yang kangke beri rok salah besarok beri besarok har jaga thunglai jangnai thungjanai jaga engko mai thunglai tongo pari yang serai rok waing soklai mane rok jengpuno nai serai besar gobang ma waing soklai mani mangkli sale bhai ka bisi kita sih bhai news channel da hambai thane bisu pada paisan thane bisu ba phayo na tabuk ba phayo bo main borong du jaga taklai bole mia tang phali ya thane bisu phamin ingkai borok tiket na lai mase tiket mai angai baksa hor angai ma haibe rok people thane rok nukha thane bisu ni kokta taklai bisu thane bisu ni kok 30 bas ni kok mane 1 tarik ni kok ya tini ke 1 tarik mia ni salo tang phali ya mia tini tau sor tu nung man ingkai
tiket je line kolok man nugo borok kusu kalaijak no mono ta kaisa sinti perasa edisi area ningai kaisa park direct berai kiri abono record tongo ta Tripura ningai record on kalai tongo number 1 tongo tabuk par sar bisi kesan to kri khana abo 2025 ini phat puila 5 January o 5 jagwa jeng jar bothai pai mali abo thangai pai khangge ba abo tei nar mak lakha abo kri kha jeng to tongnai nengang to tongnai joton tongnai o bisi kesam chimi kri khata engke bisi kesam jorao nini wan songmung nini imang tongmarok nang success khlaimaya tongoi mano jotoni tongo ani bo tongo 2024 bisio ang umai khlainai hane je wan songman tongmarok imang tongmarok abo success khlaimaya o bisi total khaimani 2025 bisio phano ang success khlainai ani imang aborno jotoni wan sogo nang ang joto wan songna abo engke o bisi total jorao nini le wan song tamo tong nini total ya prisemung nini wan songmung nini success khlainai bagai nini imang tamo tong bisi kesam ni success khlaimaya hamangkai actually ano kobang borong suo ang social work angka ang khub interest tongo ang mono nogo sin Tripura sarok tabuk tini halo thik ase jeng bisi ketal ningi jotona khas rangi tongmano aipone chini Tripura o chini Tripura saningi future le ondokar no hoi mano kono korei mada rungthung re bungthung kono bichar korei abono tei jeng bahut samung kosto kaini khalai tongo chini habu bangara samung tang tongo last year khalai malia success buskang 17 wa kaisa taisa tok tongo honai khnao engka afro ongi mangkhangkai je ang abono logi rui samung tang tomani success jeng thana hnai wansogo engthung ang abo nayo kaiden phine diayo chinti barsa kaisa eto bubagarani bongso 184 jon raja afro jeng khajak rei buibai tabo buni khajago jeng tongmani yognani musungo abono yokthong hnai buskang je 17 January o chini je Delhi home minister bai tok tongmani chini bubagra amo success jengthu amani kaisa chini Tripura sani ngai an personally engkai do personal message ta amo an personal message engka ani personal success just an family nenti engkai do amo to jotonin tongo ani bo kaisa imang tongo jot tayama ang hai tongma borngni imang tongo ang mawkhuk family ma haikino khushi kai guri bosro waisa guri lainani kisa family na hamragui tonglainani walai kaija korikha tongnani omon tak yang sar paithak sung tosnai ko yang basai site yang tadi yang gaidar pengen sar paithak sung tosnai abo 2024 bisi kesam jorabo chini Tripura sarok especially selasik larno to kau sasenai sar tabok upcoming next generation chini tinang sanamnai rok chini in future bro chi tinang sikla sikli kring tinang abo success nya kun dino kono burchi bura to tinang abo laimaya abo phai tonai selasik la buri sikla rok bro chi tinang ka hamo bisat lama pulungnai tai o bisi kesam jorabo romdi ang abo direct salaisnai indirect bai bujikla bro direct kok bai sai phan bro bujeng abo borok liya 2024 bisi o chini buri sikle rokta gubuni bosmoro kaijak mani gobang nukjago abon sikang nukjago e thangnai bosoro nukjago mane nukjaku ko khonta aw 2024 bisi kesam jorao chini Tripura juk buri rok gubuni bosmoro kaijak layo satok pitok kaijago dukung khaimani yagulo haikeba bukra bu satok pitok khayo tai busai bu satok pitok khayo baksa keba buthar jago salang keba chini selasik larong keba drugs bai chalayo nanglayo susi yolayo thailai mani nukjagoi tongo jeng saiman ble nung nugui tongo jeng ke taibu sibai si jaman ke jeng kotom thumnai ayang ma guri nok ke jeng publish khaikang ke YouTube jeng publish khaikang borok nungnai abo soikok nge borok tangai mane asuk kefeng mani bai kubuli na mane tona nangkha o bisi kesam jarao tak bisi ketalo phano gaham lama himani bagai mane abono yakar nani buri rok chini mane borok bai borok nalai khangke kaijala khangke abo gaham ngnai no joto saimano engke borok bo asuk kosto manglak satok pitok khaiglak gubuni bosmoro kaijala buthar jak bayo engke bui salarok keba
एफे माने जालायबाय नोंलायो फैलायबायो बोरै रंहे सामजु थाङै साथ' बेथ' खायजागो जालारं केबा केफे माने जालाय फैबायो जे आपनो ताइबो नों ओ बिसि ketal no tayo ibro kaham lama tungnen bagai kaham message kaham message amo ninaro to duita koek sonong tongkha kabang mas ani duita ni koek son bisingo kaisa kerosene kaisa angkai tipra jekngai wansa mang hne hinjago tipra chin tipra ni bisingo baita kubuni jati hinta ko kaisa baita kubuni bongso ba kaisa thamne ta kisa angkai drugs headache mane obono to angkai seng gabangma awareness digi bo khlaijak chini tabo buru khawa sikango seng ma awareness khakya awareness khaima pore apro rehabilitation apro angni jibo kisa support khayai borno logirkha angkai mo hai jinis rok to abo tam hanai kubui kok sana thangkai abo ekhege pura itihas nai thangkai singno tipra ni bahai ke nori rohori manai joto digino seng naisingnayo blai koklok thanai kento ang sana thangkai itihas ni simi romoi nini borok chini borok no pojonto bahai ke seng seklang manai ek type du type khikya brahmon simi romoi age brahmon ngai phayai chini borno thogika on pore sadhu ngai phayai sadhu hapka mane das ngai se title ma change khayo afro bo thogika बहुत तारिका ka thogika inka mo haike gobangma kongno saliya tabo inka singmo tam khainai romdi tabok seng mo haike hai tongmani सरकार गासैनि आम कोनो ग्यारेंटी गरै सरकार माया कोनो गरै कुबि कक साना थांका आगिनि कक खुरजातैङो बरक थैमानि 1 मास 2 मास नि परे से बेगरें नाइतको कारि फुनो रैमानो का ओ ड्रग्स फैमानि बारि कारि रैमियास तिरपरा सरकार ताबु जिसाल तने रक आबनो स्टप खलाय रैमिया मानो आनि हिसाब कां मानो कुबि कक साव जि दैम सावां सरकार जाल थने सीएम जागवा आं सामुं ताना खलायखे एक सातान बिसिना कारि स्टप खलाय रैमानो आंनि माया कक लाइनसा किन्तु मेडियान बिस कां कक अटर साव ani yago si sabi ingka ang o sabi nang motor ko siguri wong tang ang drugs family stop khaimi yang nai abo sung nugui tongo percentage na ke sini 80 থেকে 90% brok sini sikla rok bisik ora headache njak haike sungno bahike sokomor nai haike karon chini brok motamoti tawo qualify bung phaike education nang phaike tabo or nasi naike sungora joto qualify brok chini engineer porijak ponjasa aro headache njak amor ngo bahike sokomanai amo bongni kaisa master plan ngai mano abono hojak tongdi chini sikla tongnai rok nijini sakno sakhne sinidi nijini bobishot nijini ma babu nono torokha logrokha buma ngai 9 mas bohogo suiti hakya boni kosto no bujidi ani ama babu song torokha ani ma ano 9 mas bohogo suitor asairi kha osingchano phunuka ang abo bahike aro je drugs headache thangai bahike ang samung haimya khai ani sakno nosto khainai aro nangna sekang a headache na sekang mokol ekbar mukmui nokol sakan naisige hawa naikle ekbar cinta khayai aro lama wathani nini nukungni kaisa komor galak oma haike komorte chini tibrasa bongso ni ngai je sikla generation tongnai oma haike turuk komor thanai mono ang tini 1 tarik 2025 January obna ang message ranamo sungo je sini sikla tongnai rok tai bortoman tabo oma hayangi tongnai rok norok turuk abo baya kana indi obono an message tai kisa correction je kaijak laimani doi kok samani omo to ketal ko gya je sungno tesai rohoro sungno no khibi kalango oma hayang jago do jora ka khala ne khamo khala la habyong jago chini bukok surobi jokon India idol je jikuna puro ang silongo tongo ang afro anya ko mobile kरै haipon se sudu bono buddo na baga ang mobile ma paikha amo kisan kok diba bol phal jane bani bono ekta bon khiklai kok saman andi haitang wan sudi ja real ing tomon saw ke bama ke bunya hani bor ka khang thakajagi payo ke kha khaime diba se kango chini bukuk kongko elizabeth kolaibo mo hakena kha khamri kalango ke chini borok asugda ani educated tong asugda chin borok sugya chin borok khai asuk উপযুক্ত করি কাহিজা বড় কাইজাক মানাই আমার বড় মান শোনা নাঙ্গো ঠিক আছে জেংনা তাঙ্গি থাকা আবতে সদর তৈ রিল সদর তো ভাই কোন লাভ করে ওকে মনো
जों सदर तमिला करे बसकांगो जे अमाहाय रok tangthung obona chini buri siklai rok no ang o bosor kotalni jora message rwno naio. Dongke sana tin bagai kolam masih ngunai, yaitu yang cerai berproses, rumah berkemasan sama nih pak, yang siapa tahu ini hambai, logar bagai.